צו האלט מען דף כ"א עמוד ב', גופא, אינגאנצן אונטן, פיר שורות פון אונטן גופא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן די חודש'ליכע sponsor רבי שיע היים לעילוי נשמת זיין מאמע מרת מרים בת רבי יונה הלוי עליה השלום. so מ'גייט ווייטער רעדן וועגן דינים קידוש ידיים ורגליים. גופא האבן מיר געלערנט אויבן, אמר רבי יוסי ברבי חנינא, כל כיור שאין בו כדי לקדש ארבעה כהנים ממנו, טאמער נישטא גענוג וואסער אין די כיור אז פיר כהנים זאלן זיך קענען מטהר זיין פון דעם, איז אין מקדשין בו קען מען עס נישט נוצן. ס'דארף זיין at least די amount פון פיר מענטשן, פיר כהנים זאלן זיך קענען וואשן די הענט דערמיט, שנאמר ווייל שטייט אין פסוק ורחצו ממנו משה ואהרן ובניו וגומר, ס'איז משה אהרן און די צוויי קינדער וואס זענען דארט געווען, את ידיהם ואת רגליהם א total of four. מיתיבי כ'וועל דיר פרעגן א קשיא, ס'האט געלערנט אין א ברייתא, כל הכלים מקדשין, מ'קען מקדש זיין פאר קידוש ידיים ורגליים פון any סארט כלי, בין שיש בהן רביעית, ס'הייסט נישט דווקא פון די כיור, סיי טאמער ס'האט א רביעית, כ"ב עמוד א', בין שאין בהן רביעית, סיי טאמער ס'איז נישטא קיין רביעית אין דעם, ובלבד שיהי' כלי שרת אבער ס'מוז אבער זיין פון די כלי שרת, עס שטייט דא קלאר אין די ברייתא אז נישט דארף נישט ס'זאל זיין גענוג פאר פיר כהנים, נישט אזוי ווי רבי יוסי ברבי חנינא האט געזאגט, ס'איז גענוג אז ס'איז דא, ס'איז כלי שרת that's good enough, אפילו ס'איז נישטא קיין רביעית, אויב אזוי איז זיכער נישטא פאר פיר כהנים. ווייל רש"י איז מעורר אז לויט וויאזוי די גמרא האט פארשטאנען יעצט איז דאס א קולא מער ווי די דין פון נטילת ידיים, אז וואס די כלי דארף זיין, ביי נטילת ידיים דארף זיין די כלי at least א רביעית מים, דא זאגט די ברייתא אפילו ווייניגער ווי א רביעית איז אויכעט גוט. אזוי איז שיטת רש"י. תוספות respond אז ס'איז זייער שווער צו פארשטיין אז דאס איז ריכטיג, פארדעם לערנט תוספות אז סיי נטילת ידיים דארף זעהן מיר אויכעט אז א אופן וואס מען וואשט זיך מיט ווייניגער פון א רביעית, ס'איז דא א היכי תמצא, און דאס איז אויב איז דא אין די כלי שיש בו רביעית, ס'איז דא א רביעית אין די כלי, און איינער האט זיך געוואשן מיט די הענט שוין תיכף ומיד גלייך פאר מיר, און יעצט איז דא ווייניגער ווי א רביעית, איז אויך דא די מציאות אז מען זאל זיך מעגן וואשן מיט דעם as well. ס'איז אמר רב אדא בר אהבה בר אחא, ס'רעדט זיך בקודח בתוכו, ס'הייסט ער מאכט א לאך אין די וואנט פון די כיור, און ער לייגט אריין די כלי אריין דורך די לאך אריין אין די כיור, so אביסל פון די כלי ליגט אין די כיור, אביסל ליגט אינדרויסן, און די וואסער פון די כיור גייט אדורך via די כלי, און דורך דעם האט זיך דער כהן געוואשן זיין קידוש ידיים ורגליים. אויף די כלי זאגט די ברייתא אז ער קען עס טון אפילו עס איז נישטא קיין רביעית, היות it's connected to די כיור, there is a constant flow צו די כיור, און די כיור האט מער ווי גענוג וואסער פאר פיר כהנים ממילא גייט עס ארבעטן, אבער אויב איז נוצט ער מיט א כלי, א stand alone כלי, מוז עס האבן at least גענוג פאר פיר כהנים אזוי ווי רבי יוסי ברבי חנינא, so עס איז נישטא קיין סתירה פון די ברייתא צו רבי יוסי ברבי חנינא. פרעגט די גמרא וויאזוי קען די ברייתא מתיר זיין צו נוצן קידוש ידיים ורגליים פון any כלי, והא ורחצו ממנו, ביי די פרשה פון די כיור שטייט זאלסט דיך וואשן פון אים אמר רחמנא, איז משמע פון וואס קען מען זיך מאכן קידוש ידיים ורגליים, דווקא פון די כיור, נישט פון עפעס אנדערש. זאגט די גמרא, די פסוק זאגט בבואם אל אוהל מועד ובקרבתם אל אשר אל המזבח ירחצו, וואלט געקענט גענוג צו שרייבן ורחצו ממנו בבואם אל אוהל מועד, די עקסטרע ירחצו קומט אונז צו זאגן לרבות כלי שרת אז מ'קען זיך וואשן אפילו מיט א כלי שרת as well. אי הכי אויב אזוי אז די לשון ירחצו איז מרבה אנדערע כלים, כלי חול נמי, maybe everything across the board, any סארט כלי, פארוואס זאגט די ברייתא דווקא כלי שרת? פארוואס זאגסטו כלי שרת מוז זיין און די כיור מוז נישט זיין? אויב דאס איז מרבה ירחצו איז מרבה אלע סארט כלים איז אפילו עס איז נישט קיין כלי קודש קיין כלי שרת זאל עס אויך זיין גוט. אמר אביי האט אביי געזאגט כלי חול לא מצית עס קען נישט זיין אז ס'זאל זיין פון א כלי וואס איז בכלל נישט קיין כלי שרת מקל וחומר מכנו, מ'לערנט ארויס פון א קל וחומר, ס'איז דא א כן, די כיור was based on a base, ס'איז אזוי ווי א כלי וואס איז א כלי קיבול without a cover, און די כיור איז געלעגן on top פון דעם, but ס'איז ראוי צו האלטן כלים, ס'איז ראוי צו האלטן וואסער. ומה כנו, לאמיר טראכטן, די base פון די כיור שנמשח עמו, מ'האט עס מקדש געווען צוזאמען מיט די כיור, די פסוק זאגט ומשחת ואת הכיור ואת כנו, so די כנו איז אויך נקדש געווארן, אבער מיט דעם אלעם, אינו מקדש אויב האסט אנגעפילט מיט וואסער קענסטו נישט מקדש זיין פון די base, אויב אזוי כלי חול שאינו נמשח עמו, א פרעמדע כלי וואס מ'האט נישט געזאלבט מיט די כיור ממילא האט עס zero קדושה, אינו דין שאינו מקדש איז דען נישט קיין קל וחומר אז מ'קען נישט מקדש זיין פון די base פון די כיור? יעצט די דין וואס האסט יעצט געזאגט אז די כן קען מען נישט נוצן מקדש צו זיין קידוש ידיים ורגליים, וכנו מנלן וויאזוי ווייסטו מ'קען דאס נישט נוצן? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, יכול איך וואלט געוואלט מיינען, יהא קנו מקדש, מ'זאל קענען מאכן קידוש ידיים ורגליים פון די קן פון די כיור כדרך שהכיור מקדש, just like מ'קען זיך מקדש זיין דורך די כיור אליינס. תלמוד לומר שטייט אין פסוק, ועשית כיור נחושת וכנו נחושת. די תורה האט געשריבן צוויי מאל די ווארט נחושת אין די פסוק, כיור נחושת וכנו נחושת. ער האט זיך נישט פארלאזט ס'שטייט שוין נחושת ביי די כיור. וויל ער דיר זאגן, לנחושת הקשתיו, צו וואס האב איך צוגעגליכן די base צו די כיור אליינס דווקא אז ס'דארף זיין קופער, אבער ולא לדבר אחר נישט פאר א צווייטע הלכה, ממילא ווייס איך נאר די כיור איז כשר פאר קידוש ידיים ורגליים אבער נישט די base, און ממילא האבן מיר שוין א קל וחומר אז א כלי חול איז זיכער נישט ראוי לקדש, מה דאך די base איז נישט ראוי איז זיכער א כלי חול. אמר ליה מר זוטרא בריה דרב מרי לרבינא, וויאזוי קענסטו זאגן אז א כלי חול איז פסול פאר קידוש ידיים ורגליים פון די פון די פסול פון די base? מה לך קנו, איך וועל דיך זאגן די reason פארוואס די קן, די base איז פסול צו מאכן קידוש ידיים ורגליים, שאינו עשוי לתוכו, ס'איז נישט געמאכט געווארן officially, די official designation פארוואס מ'האט די base איז נישט ס'זאל האלטן וואסער, פארדעם איז עס נישט ראוי זיך מקדש צו זיין דערמיט. אבער טאמער וכלי חול שעשוי לתוכו וואס איז אפיציעל געמאכט פאר א כלי קיבול, קען זיין מ'קען זיך יא מטהר זיין, so די סברא פון מר זוטרא בריה דרב מרי איז זייער פשוט, דער קן איז בכלל נישט געמאכט צו האלטן וואסער, אויב אזוי it's not considered א כלי, פאר דעם קען מען נישט מטהר זיין, מה שאין כן א כלי חול, אויב איז עס געמאכט צו האלטן וואסער, קען זיין מ'קען יא מטהר זיין. אלא נאר וואס דען ממנו דער פסוק וואס אונז האבן געברענגט אויבן, למעוטי כלי חול, קומט ממעט זיין א כלי חול, דער ווארט ממנו, דאס איז א מיעוט פון אים, פון די כיור, און נישט קיין כלי חול. אויב אזוי פרעגט די גמרא אי הכי אויב דער ממנו איז א מיעוט דווקא פון די כיור, דעמאלס כלי שרת נמי, זאל א כלי שרת אויך זיין פסול, ווייל לשון ממנו מיינט די כיור and nothing else, פארוואס זאגסטו אז א די כלי חול, די כלי שרת, אויב אפילו עס איז נישט די כיור אליינס קען מען יא נוצן? זאגט די גמרא הא רבה רחמנא, ירחצו, די תורה האט דאך געשריבן א עקסטרע ווארט ירחצו אז מען קען אפילו פון א כלי שרת. פרעגט די גמרא מה ראית פארוואס כאפסטו אן די ווארט ממנו איז ממעט כלי חול, די לשון ירחצו איז מרבה כלי שרת, אפשר פארקערט, די לשון ממנו גייט ממעט זיין כלי שרת, די ווארט ירחצו גייט מרבה זיין כלי חול, זאגט די גמרא זה די כלי שרת טעון משיחה כמוהו, דארף מען זאלבען אזוי ווי די כיור אליינס, וזה און די כלי חול אין טעון משיחה כמוהו האט בכלל נישט קיין משיחה, איז מסתבר גייסט מרבה זיין נאך איין זאך, גיי איך טון די closest צו די כיור, וואס איז די closest צו די כיור? די קן וואס מען האט מקדש געווען דורך משיחה, ממילא that's gonna be included, אזוי ווי די גמרא זאגט מסכת יומא, דף מ"ה עמוד ב', די כהן גדול יום כיפור האט געטון למעשה, ער האט מקדש געווען ידיו ורגליו מיט א קיתון של זהב, נישט דורך די כיור, און לויט איין דעה אין די גמרא האט דער כהן גדול ווען ער איז געקומען טון די עבודה א גאנץ יאר האט ער עס געקענט טון קידוש ידיים ורגליים פון א גאלדענע כלי נישט פון די כיור, אויב אזוי זעהן מיר אז כלי שרת זענען גוט גענוג אבער די קן איז דא א מיעוט, די כלי חול איז דא א מיעוט. אמר ריש לקיש, האט ריש לקיש געזאגט א אינטערסאנטע הלכה, כל המשלים, יעדע זאך וואס איז קען משלים זיין די שיעור פון ארבעים סאה למי מקווה פאר א מקווה, לאמיר זאגן די משנה זאגט דארטן השלג, די שניי קען משלים זיין, הברד, האגל, והקפור והגליד, אנדערע סארט frozen זאכן, והמלח אפילו זאלץ, והטיט און loose mud קען אויך משלים זיין פאר די מי מקווה, איז די הלכה, משלים קען עס אויך משלים זיין פאר די שיעור, ס'האבן פריער געשמועסט אז די כיור כדי ס'זאל qualify ען צו קענען מאכן קידוש ידיים ורגליים דארף עס האבן גענוג פאר פיר כהנים, so טאמער דאס האט משלים געווען פאר א מקווה קען עס אויך משלים זיין פאר די amount פון די פיר כהנים לרביעית וואס מ'דארף זיך וואשן די הענט אבער אינו משלים, אין other words פאר נטילת ידיים וואלטן די וואסער נישט געקענט משלים זיין. פרעגט די גמרא למעוטי מאי, וואס ווילסטו זאגן אז ריש לקיש וויל ממעט זיין וואס נישט? ס'שטייט סתם לרביעית אינו משלים, which דין פון רביעית? אילימא וועסטו וועלן זאגן למעוטי טיט הנידוק אז ס'קומט ממעט צו זיין די mud וואס איז אזוי רינעדיגערהייט, היכי דמי, וויאזוי רעדט זיך עס? אי דפרה שוחה ושותה ממנו, מ'ווייסט א קי קען טרינקען וואסער אפילו ווען ס'איז זייער א muddy floor טרינקט ער נאך אלץ די וואסער, so אויב ס'איז גענוג וואסערדיג אז די קי קען טרינקען דארטן, דאמאלס אפילו לרביעית נמי קען מען עס נוצן אפילו פאר רביעית. ואי אין פרה שוחה ושותה ממנו, אויב ס'איז אזוי דיק אז די קי גייט שוין נישט טרינקען דערמיט, אפילו למקווה נמי אין משלים ווייל זאמד אליינס, דיקע mud, איז not good enough, it has to be a very וואסערדיגע mud כדי מ'זאל עס קענען נוצן, so וויאזוי רעדט זיך דאס? אלא זאגט די גמרא אלא למעוטי יבחושין אדימין, ס'איז אזא סארט קליינע פליגלעך אן קליינע פליגן אן קיין פליגלעך אזעלכע bugs וואס ווערן water bugs וואס ווערן באשאפן פון די וואסער, מ'זעט אסאך מאל ביי די bottom פון א פאס וויין קען זיין אזעלכע פליגן וואס זיי קענען משלים זיין פאר די מקווה פאר די כיור אבער נישט פאר די רביעית, so אפשר גייט מען זאגן אז דאס מיינט מען דא ממעט צו זיין, ניין ווייל ואפילו בעיניה אפילו אויב די פליגן זענען ממש ביי ענד די גאנצע מקווה איז געמאכט פון 40 סאה פון פליגלעך אן קיין וואסער, נמי איז עס אויך כשר זיך צו טובל'ען. אויב אזוי פארוואס האט ריש לקיש געזאגט. געזאגט מ'איז מדייק איז א לשון ס'קען משלים זיין צוזאמען מיט רעגולער וואסער פאר די שיעור פון ארבעים סאה. אויב מ'רעדט פון די סארט bugs איז עס כשר אפילו די גאנצע מקווה איז פון 40 סאה פון די bugs. דהא תניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא רבי שמעון בן גמליאל אומר כל שתחילת בריאתו מן המים, every creature וואס איז באשאפן געווארן originally פון וואסער, מטבילין בו, קען מעג מען זיך טובל'ן דערמיט ווייל ס'איז considered אזוי ווי וואסער. דאמר רבי יצחק בר אבדימי, רבי יצחק בר אבדימי האט געזאגט, מטבילין בעינו של דג, טאמער מיר האבן א גרויסע whale, א humongous whale, די לוויתן קומט ארויס, סוכת עורו של לוויתן, די גאנצע לוויתן קומט ארויס און מ'איז ממש א לאך אין די אויג פון די פיש, קען מען זיך טובל'ן דארטן ווייל ס'איז considered ממש אזוי ווי וואסער. Now, אפילו אויב די פיש ליגט נישט יעצט אין די וואסער נאר ס'ליגט אויף די surf אויף די אויף די beach פון די וואסער, לויט וואלט מען זיך געמעגט טובל'ן אין דעם. Now לויט די חכמים וואס דינגען זיך אויף רבן שמעון בן גמליאל אז אפילו אויב ס'דא 40 סאה וואסער איז עס כשר בעין הדג וואלט מען נישט געמעגט זיך דארטן טובל'ן ווייל די וואסער איז תלוש מן הקרקע, די פיש איז above the ground וואלט עס נישט געארבעט און נאך מער די פיש וואלט געווען מקבל טומאה אלץ אוכל, קומט אויס ס'וואלט נישט געווען קיין כשר'ע מקווה, אבער רבי שמעון בן גמליאל האלט סיי טאמער ס'איז דא וואסער אין דעם, און סיי טאמער ס'איז דא די פעטס פון די פיש איז עס כשר, ווייל די פיש איז considered וואסער, קומט אויס די וואסער אין די פיש איז אזוי ווי ס'ליגט אין די קרקע און ס'איז כשר. ס'איז ידוע די אויג, כאפט אן דא א אויג ווייל די אויג איז, כ'האב עס געטשעקט, איז 98% וואסער. רחמנא לצלן ווען א מענטש ליגט אין די וואסער פאר א לענגערע צייט, נישט לעבעדיגעהייט, ער ליגט דארטן פאר חדשים, רוב פון די body וועט בלייבן בשלימות, אבער די וואסער, since די אויג, since it's so much water based, גייט צוגיין מיט די וואסער. So ואמר רבי יצחק בר אבדימי מטבילין בעינו של דג. אויב אזוי, שווער א קשיא, אונז האבן דאך געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון בן גמליאל זאגט אז כל שתחילת בריאתו מן המים איז מטבילין בו, א ווייל ס'איז considered וואסער, ואמר רבי יצחק בר אבדימי מטבילין בעינו של דג אז מ'מעג זיך טובל'ן אין דעם ווייל ס'איז considered ממש וואסער, זאגט די גמרא אמר רב פפא איך קום ממעט צו זיין למעוטי נתן סאה, טאמער מ'האט אריינגעלייגט א סאה פון נוזלים, רינעדיגע וואסער, וואס איז נישט וואסער, אריין אין א כשר'ע מקווה, so ס'דא א מקווה ונטל סאה, און ער האט ארויסגענומען א סאה, ס'דא א מקווה וואס איז exactly 40 סאה און ער לייגט יעצט אריין לאמיר זאגן orange juice, א סאה פון orange juice, און נאכדעם נעמט ער ארויס א סאה, וואס יעצט איז דא אביסל orange juice און אסאך וואסער, איז די מקווה ווייטער כשר אדער נישט? דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת מקוואות, מקווה שיש בו ארבעים סאה מכוונות, exactly 40 סאה פון וואסער, ונתן סאה האט אריינגעלייגט א סאה פון orange juice למשל, היות ער האט אריינגעלייגט דארטן אין די סאה אין די מקווה איין סאה פון orange juice, יעצט ווען ער נעמט עס ארויס, נעמט ארויס א חלק פון די וואסער, אין הכי נמי די מקווה האט ווייטער 40 סאה, אבער א חלק דערפון איז orange juice, איז די מקווה כשר אדער נישט? So ער האט אריינגעלייגט 40 סאה, ער האט אריינגעלייגט א סאה פון orange juice אריין אין די מקווה ונטל סאה, און יעצט האט ער ארויסגענומען א אויסמישאכץ פון orange juice מיט וואסער פון די מקווה, הרי זה כשר איז נאך אלץ כשר. אמר רב יהודה בר שילא אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, די אריינלייגן סאה און ארויסנעמען א סאה, עד רובו קענסטו ארבעטן קענסטו נאכאמאל און נאכאמאל ביז 50%, אין other words ס'מוז זיין 51% כשר'ע זאכן, טאמער נישט פון כשר'ע וואסער, טאמער נישט וועט עס נישט ארבעטן. אויב האט אריינגעלייגט 20 סאה orange juice גייט עס שוין נישט זיין כשר ווייל ס'איז fifty fifty, ס'דארף זיין at least 21 סאה פון וואסער, דעמאלס וועט עס זיין כשר. So ריש לקיש זאגט אז דער כלל גייט אנגיין די זעלבע זאך ביי די כיור as well. אויב די כיור האט געהאט וואסער גענוג פאר פיר כהנים און מ'האט צוגעלייגט נאך אנדערע orange juice לאמיר זאגן, און נאכדעם נעמט ער ארויס די amount וואס ער האט אריינגעלייגט, גייט עס ארבעטן, אבער דאס איז נאר, דאס גייט נישט ארבעטן ביי נטילת ידיים. די רביעית מים, since it's such a small amount, דארף זיין אן קיין אויסמישאכץ, אפילו אסאך א קלענערע amount גייט פסל'ן די וואסער פון קענען זיין כשר פאר נטילת ידיים. אמר רב פפא, דער דין פון נתן סאה ונטל סאה לגבי די רביעית, אם קדח בו, אויב מ'האט געמאכט א לאך אין די מקווה, און בשעת מעשה איט די וואסער איז אריינגעגאנגען אין די מקווה רביעית, און ס'גייט אריין יעצט א רביעית פון וואסער אריין אין די לאך, און די וואסער גייט אראפ פון די מקווה, so ס'איז יעצט דא אזוי ווי אויף די shelf, לאמיר זאגן א כלים מקווה וואס איז געווען connected צו די גרויסע מקווה, איז יעצט נישט connected צו די גרויסע מקווה, ס'איז געווען א לאך אויף די זייט פון די מקווה, פריער איז עס געווען הויעך, יעצט איז דא א לאך אין די וואנט און די וואסער איז אריין דארטן, ס'איז יעצט נישט connected צו די גרויסע מקווה, מטבילין בו קען מען טובל'ן אין די לאך, מחטין וצנוריות קליינע כלים כדי עס מטהר צו זיין, פארוואס? הואיל ומכשירי דמקווה אתו, זיי זענען געקומען דא זענען זיי געקומען פון א כשר'ע מקווה, בשעת מ'האט די וואסער פון די לאך איז אריינגעגאנגען דארטן איז געווען א כשר'ע מקווה, אויב איז יעצט אפילו it was separated איז עס נאך אלץ ווייטער כשר. אמר רבי ירמי' אמר ריש לקיש, מי מקווה, וואסער וואס מ'האט צוזאמגענומען אין די ערד וואס איז נישט פון א קוואל, ס'איז סתם. א מקווה איז א הלכה כשרים למי כיור, ס'איז כשר ארויסצושעפן וואסער פון דארטן אריינצולייגן פון די מקווה אריינצולייגן אין די כיור, ארויסנעמען מיט א צווייטע כלי פון די מקווה אריינגיסן אין די כיור wouldn't be a problem און מ'קען נאכדעם נוצן די וואסער פאר קידוש מים ורגליים, קידוש ידיים ורגליים. זאגט די גמרא למימרא דלא מים חיים נינהו, ס'פעלט נישט אויס ס'זאל זיין פרישע קוואל וואסער, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די פסוק זאגט והקרב הכרעים פון די קרבן עולה ירחץ במים דארף מען וואשן די וואסער, גייט מען דרש'נען במים ולא ביין, ס'מוז זיין וואסער נישט קיין וויין, במים ולא במזוג אפילו אויב ס'דא צוויי חלקים וואסער נאר איין חלק פון וויין which was די regular blend וויאזוי מ'האט געמאכט לייכטער די וויין איז אויך א פראבלעם, במים לרבות שאר מים אז אפילו מי מקווה איז נישט חיים איז עס נישט כשר פאר איז נישט כשר פאר די נאכאמאל במים לרבות שאר מים אז אפילו מי מקווה וואס איז נישט חיים איז כשר פאר די רחיצה, קל וחומר למי כיור אז זיי זענען כשר פאר די רחיצה אז די די וואסער וועט זיין גוט פאר די רחיצה. מאי קל וחומר למי כיור? וואס מיינט דאס זיי זענען כשר פאר רחיצה? וואס האסטו מיר יעצט דא צוגעלייגט די מי כיור וואס דאס איז זיכער זיי זענען כשר? לאו דמים חיים נינהו, צו דען מיינט מען נישט צו זאגן אז די מי כיור זענען מים חיים, אויב אזוי די ברייתא זאגט אויב regular וואסער וואס איז נישט כשר פאר די כיור איז כשר צו וואשן די אברי העולה, איז זיכער מים חיים וואס איז כשר פאר די כיור איז זיכער כשר פאר די רחיצה, זעהן מיר פון די ברייתא אז די מי כיור מוז זיין דווקא מים חיים. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה, נישט דאס מיינט די ברייתא, די מי כיור איז עפעס אנדערש, די קדוש, זיי זענען זייער זענען הייליגע וואסער, so די ברייתא זאגט אונז אויב regular וואסער וואס איז נישט געווארן כשר פאר וואס זענען נישט געווארן הייליג זענען כשר לרחיצה איז זיכער די מי כיור וואס איז געווארן הייליג איז זיכער כשר זיך צו וואשן, די ברייתא זאגט אונז אז ס'איז מותר צו נעמען פון די מי הכיור און זיך צו וואשן מיט דעם זיך צו וואשן מיט דעם, אפילו איך מעג נעמען וואסער פון די כיור און מיט דעם וואשן די די זאכן. פרעגט די גמרא קדושה מעלייתא היא, גייט מען זאגן אז די וואסער זענען ממש הייליג, ס'איז א מעלה לגבי די רחיצת העולה, והתנא דבי שמואל, אונז האבן געלערנט א ברייתא אין שמואל שטייט אין פסוק מים, די ווארט מים, די ווארט מים מיינט שאין להם שם לוואי, זיי האבן נישט קיין שום צונאמען, it's the plain water, ס'איז נישט קיין צונאמען at all. יצאו מי כיור, עס קומט ממעט צו זיין מי כיור, וואס איז דאס וואס די ווארט מי כיור איז דא מיט א צונאמען שיש להם שם לוואי, מי כיור איז דאך נישט קיין מים סתם, קומט אויס ווען די תורה זאגט אז מען דארף וואשן די חלקי העולה מיט וואסער איז מי כיור נישט כשר ווייל דאס האט א שם לוואי, so אויב אזוי קענסטו שוין נישט לערנען די original ברייתא וקל וחומר למי כיור אז זיי זענען כשר לרחיצה. אלא לאו, נאר וואס דען, וואס זאגט די ברייתא לגבי די וואסער? דראויין למי כיור, זיי זענען מים חיים, און די ברייתא זאגט קל וחומר למים חיים אז זיי זענען כשר לרחיצה, אבער וואס זעסטו פון דעם? אלמא מים חיים דען דו זעסט אז די מי כיור מוז זיין דווקא מים חיים, נישט אזוי ווי ריש לקיש האט געזאגט וואס עס מוז נישט זיין מים חיים. ענטפערט די גמרא באמת די ערשטע ברייתא גייט מען לערנען אזוי ווי מען האט געלערנט אויבן אז די קל וחומר למים חיים וואס זענען ראוי פאר די מי כיור. און די הלכה זאלסטו וויסן תנאי איז א מחלוקת תנאים טאמער די כיור דארף זיין פון קוואל וואסער אדער נישט איז א מחלוקת פון תנאים דאמר רבי יוחנן מי כיור דער דין פון מי כיור די וואסער פאר די כיור רבי ישמעאל אומר מי מעיין הן ס'מוז זיין דווקא קוואל וואסער וחכמים אומרים שאר מימות הן אפילו מי מקווה וואס זענען נישט קיין קוואל וואסער זענען אויכעט qualified פאר די מי כיור. so די ערשטע ברייתא וואס האלט אז מי כיור איז מים חיים גייט אזוי ווי רבי ישמעאל. ריש לקיש וואס האלט אז אפילו וואסער פון א מקווה איז אויך כשר פאר די מי כיור האלט אזוי ווי די חכמים וואס זענען מכשיר יעדע סארט וואסער פאר די כיור ס'מוז נישט זיין דווקא קיין קוואל וואסער. now די טעג ווי מ'האלט יעצט אין הייליגע יום טוב סוכות איז מען busy א חלק פון די עבודה איז געווען די ניסוך המים. די משנה אין סוכה זאגט אז ערב שבת האט מען געשעפט די וואסער פון די שילוח לצורך די ניסוך המים פון שבת, ווייל שבת אליינס טאר מען נישט שלעפן אלץ הוצאה טאר מען נישט נעמען קיין וואסער פון די שילוח. יעצט אויב האט זיך אויסגעגאסן די וואסער האט מען אנגעפילט פון די כיור און דאס גענוצט פאר די ניסוך המים. נאר לכאורה גייט דאס זיין תלוי אין דער מחלוקת. אויב די מי כיור דארף זיין פון מים חיים איז עס כשר פאר ניסוך המים. טאמער די מי כיור דארף נישט זיין קיין מים חיים דעמאלטס וואלט עס אויך נישט געווען כשר לניסוך המים. געשטאנען די משנה, ערל איז פסול. א ערל איז פסול. so רבי סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט אזוי, אז ס'איז געווען א א רוסישע איד איז געקומען קיין ארץ ישראל און איינער האט אים גע try ט מקרב צו זיין צו אידישקייט, האט ער געזאגט דו קענסט לערנען מיט מיך וואס דו ווילסט איך בין גרייט צו טון pretty much everything, אבער צוויי זאכן וואס I don't want hear about, זאלסט מיך נישט צורעדן וועגן זיך צו אפהאקן מיט מיין גוי'אישע ווייב, און number two די ברית מילה ס'איז צוויי זאכן וואס איך האלט נישט ביים טון. איז okay, איז ער געגאנגען פרעגן רב שטיינמאן, רב שטיינמאן האט אים געזאגט אז ס'איז דא די א שווערע גמרא מסכת בבא מציעא אין הזהב וועגן די די תגרי לוד, די סוחרים פון לוד, ס'איז זייער א שווערע סוגיא, האט ער אים געזאגט אז בתוך הדברים זאל ער אויך לערנען מיט אים די סוגיא, okay, רב שטיינמאן האט געהייסן האט אזוי געטון, ער האט געלערנט מיט דעם, ער האט זיך געמוטשעט מורא'דיג שטארק, ס'איז נישט געגאנגען, ס'איז נישט געגאנגען, ס'איז נישט געגאנגען, איין טאג איז ער אנגעקומען און ער האט פארשטאנען, האט ער אים געפרעגט וואס האט זיך גע change ט, האט ער געזאגט, כ'האב מיך געבראכן, כ'האב מיך יא גע'מל'ט. האט ער איז צוריק געגאנגען צו רב שטיינמאן. האט ער מסביר געווען אז א שווערע זאך קען קען מען נישט פארשטיין, און דער איד, דער רוסישע איד האט פארשטאנען אז היות ער איז נישט גע'מל'ט גייט ער עס נישט קענען פארשטיין, און ער האט אזוי שטארק געוואלט פארשטיין האט ער זיך גע'מל'ט. so האט רב סטעפאנסקי געזאגט אז זיין טאטע איז א זייער זייער א פרומער א גרויסער צדיק א גרויסער עובד השם ער זיצט מיט תפילין א גאנצן טאג ער לערנט פאר א דף יומי שיעור זיבן בלאט א טאג א גרויסער תלמיד חכם א חשוב'ער איד האט ער געזאגט רב סטעפאנסקי איז א בכור האט ער אים האט ווען ער איז געווארן בר מצוה האט ער אים געהייסן ער זאל צוריק גיין צו א כהן מיוחס just in case ער האט נישט יוצא געווען פדיון הבן זאל ער נאכאמאל געבן די 5 שקלים, ער האט גענומען פון זיין בר מצוה געלט און ער האט זיך נאכאמאל אויסגעלייזט. זאגט ער, נאך א מזל נאך א מזל אז מיין טאטע האט מיר נישט פארהערט אויף די סוגיא פון תגרי לוד, ווייל טאמער יא וואלט ער מיך געהייסן עפעס אנדערש איבער טון. על כל פנים, ערל, א ערל איז אויך פסול צו טון די עבודה. מנלן, וויאזוי ווייסט מען די דין פון אז א ערל איז פסול צו טון די עבודה? אמר רב חסדא, דבר זה מתורת משה רבינו לא למדנו, שטייט נישט בפירוש אין די חמשה חומשי תורה, נאר וואס ער מדברי יחזקאל בן בוזי למדנו, אונז האבן עס ארויסגעלערנט פון א פסוק אין נ"ך, אין יחזקאל, די פסוק זאגט כל בן נכר ערל לב וערל בשר לא יבוא אל מקדשי זאל נישט טון די עבודה, so סיי א ערל לב גייט מען רעדן וועגן א בעל עבירה, סיי איינער וואס איז א ערל בשר וואס האט זיך נישט גע'מל'ט טאר נישט טון די עבודה אין די בית המקדש. זאגט מיר okay איך זעה מען טאר נישט, אבער מנלן וויאזוי ווייסט ער די מכלה עבודה אז אויב די ערל האט עס יא געטון גייט עס זיין ממש נישט qualified א פסול'ע עבודה, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק בהביאכם בני נכר ערלי לב וערלי בשר להיות במקדשי לחללו את ביתי בהקריבכם את לחמי חלב ודם, זעהן מיר אז ס'גייט ווערן מחולל, it's gonna be disqualified, נישט נאר ס'גייט ס'איז אסור, נאר ס'איז נישט קיין כשר'ע עבודה אויך, ס'גייט פארשוועכן. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, די פסוק זאגט בן נכר, יכול וואלט איך געקענט מיינען, בן נכר ממש, ממש א גוי, וואס מיינט בן נכר? א גוי! תלמוד לומר שטייט אין פסוק ערל לב, מען רעדט וועגן א כהן וואס האט א, נישט קיין פסול אין יחוס, נאר א בעל עבירה, האט א פגם אין זיין פנימיות, ער פירט זיך נישט אויף ערליך, אם כן מה תלמוד לומר בן נכר, שנתנכרו מעשיו לאביו שבשמים, ער פירט זיך אויף ווי א מומר, in other words, ער פירט זיך אויף מיט א פארשטאפטע הארץ אזוי ווי א גוי, אזוי ווי גוי'אישע מעשים, אבער נישט, דער בן נכר ממש איז זיכער פסול, אבער דאס איז פסול, אויף דעם האט דער פסוק נישט געדארפט זאגן אז איינער וואס איז נישט גע'מל'ט איז פסול, נאר וואס מען רעדט וועגן ערל לב, איינער וואס האט א פארשטאפט הארץ, און שוין. שנתנכרו מעשיו לאביו שבשמים. ואין לי אלא ערל לב, דווקא אזא סארט מענטש וואס האט, וואס פירט זיך אויף ווי א מומר לאמיר זאגן, ער איז פסול פאר די עבודה. ערל בשר מנין, איינער וואס איז נישט גע'מל'ט וויאזוי ווייסט מען אז ער איז אויך פסול פאר די עבודה? תלמוד לומר שטייט אין פסוק וערל בשר. אז ער איז אויך disqualified אין עבודה וועט זיין פסול. איצטריך איך דארף האבן ביידע פסולים. דאי כתב רחמנא ערל בשר, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען ערל בשר וואלט איך נאר געזאגט ערל בשר, איינער וואס איז נישט גע'מל'ט, ער איז disqualified, אבער א ערל לב וואס איז די reason פארוואס א ערל בשר איז אזוי הארב משום דמאיס, ס'איז א עקל פאר די אייבערשטער איינער וואס איז נישט גע'מל'ט זאל טון די עבודה, אבל ערל לב דלא מאיס, זיין גוף איז גאנץ, זיין גוף איז מסודר, אימא לא קען זיין די עבודה וועט נישט זיין פסול. ואי אשמעינן ווען ס'וואלט נאר געשטאנען די פסוק פון ערל לב וואלט איך געזאגט משום דאין ליבו לשמים, ער איז נישט קיין ערליכע איד, אזא עבודה קען מען נישט accept ן, אבל ערל בשר דליבו לשמים, ער איז א ערליכע מענטש, נאר וואס דען לאמיר זאגן די ברידערס זענען געשטארבן מחמת מילה, אימא לא אבער קען זיין די עבודה וועט נישט זיין פסול, צריכא פאר דעם דארפסטו האבן א פסוק פאר ביידע זאכן סיי א מומר איז כשר איז פסול זיין עבודה און סיי איינער וואס איז נישט גע'מל'ט איז אויכעט פסול פאר די עבודה. now דער וואס האט זיך נישט גע'מל'ט מחמת אונס, לאמיר זאגן די ברידערס זענען געשטארבן מחמת מילה, איז דאס איז ער נישט ער האט זיך גע'מל'ט נישט גע'מל'ט וועגן א אונס, אבער רש"י לערנט אז אויב ער האט זיך נישט גע'מל'ט מרצונו, אפילו אויב ער ציטערט פון די מילה, לאמיר זאגן א רוסישע איד איז אנגעקומען ביי די 50 און ער ציטערט, זאגט רש"י, ער איז נאך אלץ considered א מומר, למעשה ער האלט זיך נישט ביים מל'ן איז ער considered א מומר. ס'איז א פלא, די רבינו תם לערנט אז אויב דאס איז וועגן פחד, ער האט מורא, האט מורא פון די operation, לאמיר עס רופן, איז ער נישט considered א מומר, אפילו אויב ס'איז נישט וועגן סכנה, in other words די ברידער זענען נישט געשטארבן, סתם ער האט מורא, ער האט א פחד פון א ברית, זאגט ער רבינו תם וועט נישט זיין קיין פראבלעם, נאר ס'וועט זיין א ריזיגע חילוק להלכה לגבי א בעל תשובה וואס וויל זיין פרום, אבער ער ציטערט פון מילה, so לויט רש"י גייט ער נאך אלץ זיין considered א מומר, ער וועט זיין פסול פאר עדות, ער וועט זיין פסול פאר מנין, לויט רבינו תם וואלט ער געווען כשר, פארוואס? ווייל ס'איז נאר מחמת פחד. יעצט similar איז אויך נוגע לגבי סוכה, ס'ידוע צדיקים האבן מקפיד געווען מ'זאל נישט אריינלאזן א גוי אין די סוכה, אזוי ווי מ'זאגט ביי יוצרות די צווייטן טאג פון סוכות זאגט מען זר לא יהיה במוצאותיה ונכר לא יעבור בתוצאותיה וערל לא ישותף במחיצותיה, so לויט רש"י וואלט included געווארן דער מענטש אפילו אויב זיין reason פארוואס ער האלט זיך נישט ביים מל'ן איז וועגן פחד וואלט ער אויך נישט געמעגט אריינגיין אין די סוכה לויט רבינו תם וואלט ער געווען מותר. ספר שבח איתנים פון מיין פעטער ר' חיים ציון פאלגער ברענגט ער בשם די באבובער רב זאל זיין געזונט, אז רבי יששכר דוב מבעלזא האט נאכגעזאגט אז ער האט געהערט עטליכע מאל פון זיין טאטע רבי שיעלע בעלזער וואס האט געהערט פון זיין טאטע רבי שלום בעלזער זכותם יגן עלינו, אז די ענין סוכה וואס די אייבערשטער האט ארומגענומען די כלל ישראל פון יעדע זייט, גייט אן אפילו אין חוץ לארץ בקדושת בית המקדש. די קדושה פון די סוכה איז so powerful, ממש מ'איז אין קדושת בית המקדש. די לופט פון די סוכה איז אווירא דארץ ישראל ממש, אויב אזוי פארשטיי מיר שוין זייער גוט פארוואס מ'האט מקפיד געווען נישט אריינצוברענגען א גוי אדער איינער וואס איז נישט גע'מל'ט אין די סוכה, אזוי ווי די ארון האט נישט געמעגט אריינקומען אין בית המקדש, טאר ער נישט אריינקומען אין די סוכה. so אונז האבן יעצט א נייע מהלך, מ'קען זיך שפארן 50,000 דאלער, מ'מוז נישט פארן קיין ארץ ישראל אויף סוכות, מ'קען עס טון דא אין די אייגענע סוכה, איז מען ממש אין ארץ ישראל, מ'קען אריינגיין אין די סוכה און האבן אווירא דארץ ישראל און מ'וועט זען א חילוק נאך יום טוב, אווירא דארץ ישראל איז מחכים, לכאורה וועט מען זען א חילוק. האט רבי דוד שמואל צוגעלייגט בדרך צחות צו ידיעה פון די ארי הקדוש אז די נטילת ד' מינים זאל דווקא זיין אין די סוכה. אין ספרים פרעגט מען וואס איז די שייכות, פארוואס טאקע פעלט אויס אז עס זאל דווקא זיין, פארוואס זאל מען מאכן די ברכה אויף די ד' מינים דווקא אין די סוכה? אבער ס'איז ידיעה אז אין אינדרויסן פון די בית המקדש איז די מצוה פון נטילת לולב מן התורה נאר די ערשטע טאג. אין די בית המקדש האט מען גענומען אלע זיבן טעג. די פסוק זאגט ושמחתם לפני ה' אלקיכם שבעת ימים, אין די בית המקדש איז עס אנגעגאנגען אלע זיבן טעג. לויט ווי מען האט פריער געשמועסט אז די סוכה איז ממש דא קדושת בית המקדש, וויל מען עס אריינברענגען כדי ס'זאל זיין א חיוב דאורייתא צו מאכן די ברכה, ממילא גייט מען אריין אין די סוכה, ס'איז ממש קדושת ארץ ישראל, אויב אזוי איז דא א reason פארוואס מען קען יעצט מאכן א ברכה ווייל דא איז מען מחיוב אלע זיבן טעג. געשטאנען ווייטער די משנה, טמא פסול. דער טמא'נער מענטש איז די עבודה אויך פסול. נאר עס איז זיכער דא די משנה רעדט דא וועגן וועגן א קרבן יחיד, ווייל א קרבן ציבור האט מען מקריב געווען אפילו בטומאה, און ס'ווערט נישט נפסל טאמער די כהן איז טמא, טאמער ס'איז א ציבור'דיגע issue איז wouldn't be a problem. אמרו זקני דרום האבן די חכמים ס'דא א שמועס צו טאמער ס'מיינט ראשונים אדער אמוראים, אבער די זקני דרום האבן געזאגט די דין אז די כהן טמא פסל'ט די עבודה ביי א קרבן יחיד, לא שנו אלא נאר לגבי א כהן וואס איז געווארן טמא טמא שרץ, אבל טמא מת, טאמער איז ער געווארן טמא פון א טויטע, מתוך שמרצה בציבור, היות מ'קען לכתחילה מקריב זיין די קרבן פסח ווען ער איז געווארן טמא, טאמער ס'איז געווען א ציבור וואס איז געווארן טמא, אויב אזוי מרצה נמי בדיעבד ביחיד אפילו ביי א יחיד, so א טמא האט מען מתיר געווען בציבור, סיי טאמער רוב פון די ציבור איז טמא געווארן, סיי טאמער רוב כהנים זענען טמא געווארן, לאמיר זאגן די כהן גדול איז נפטר געווארן און אלע אנדערע כהנים זאלן זיך קומען משתתף זיין מיט די לוויה, גיין איז עס מעג מען עס נאך אלץ מקריב זיין. זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי א כהן טמא שרץ נמי ליתא בקל וחומר וואלט מען געדארפט זאגן אז בדיעבד איז די קרבן ציבור אפילו ער איז געווארן טמא פון א שרץ מעג מען אויך לכתחילה מקריב זיין מיט טמא מת א קל וחומר פון טמא מת און איך וועל זאגן אזוי מה טמא מת וואס די טומאה איז אזוי הארב מיט וואס איז עס הארב? שטעון הזאה שלישי ושביעי, מען דארף שפריצן די בלוט אויף אים די דריטע טאג די זיבעטע טאג, אבער מיט דעם אלעם, מרצה, גייט די קרבן ציבור גייט מען אפיציעל מקריב זיין ווען מען איז טמא, אויב איז ער טמא שרץ which is so much lighter, מיט וואס? שאינו טעון הזאה שלישי ושביעי כדי זיך מטהר צו זיין, אינו דין שמרצה, איז דען נישט פשוט אז מען גייט מען קען מרצה ווערן ביי קרבן ציבור לכתחילה טאמער איז טמא מיט טמא שרץ, פארוואס האלטן די זקני הדרום דווקא טומאת מת איז מותר געווארן לכתחילה אבער נישט טומאת שרץ? now, לכאורה די קשיא פון די גמרא איז אביסל שווער, אויב סיי ביי טמא מת און סיי ביי טמא שרץ בדיעבד איז עס okay, ווען שטייט די דין אז א כהן טמא איז מחלל די עבודה? די גמרא האט עס ארויסגעלערנט פון א פסוק אויבן, so אויב ביידע סיי טמא מת סיי טמא שרץ זענען okay בדיעבד, דעמאלס ווען רעדט זיך די פסוק? איז זאגט די שיטה מקובצת מען וועט זאגן אז ס'רעדט זיך ביי טומאת זיבה אדער צרעת, וואס דאס איז א הארבערע טומאה, פארוואס? ווייל ס'איז יוצא מגופו, it's a different category on its own, פארוואס דעמאלס רעדט זיך די הלכות? על כל פנים, האמיר דא א קשיא, לכאורה פון א קל וחומר וואלט מען געדארפט מתיר זיין טומאת שרץ as well. זאגט די גמרא קסברי זקני דרום, די חכמי דרום האבן געהאלטן אז איך קען ארויסלערנען די דין פון מכפרין, in other words, די מכפרין זענען די כהנים וואס טוען די עבודה, זיי ברענגען די כפרה דורך די עבודה, כמתכפרין אזוי ווי די ישראלים די owner פון די קרבן וואס זיי באקומען די כפרה דורך די עבודה. so מכפרין איז די כהנים, זיי טוען די עבודה, מתכפרין דאס זענען די ישראלים וואס ווערן מכופר דורך די עבודה. now מה מתכפרין טמא מת אין, אזוי ווי דער ישראל ווען ער איז טמא טמא מת אין, ווען רוב ציבור איז געווארן טמא איז עס ביי טמא מת קענען זיי ברענגען די קרבן פסח לכתחילה, טמא שרץ לא, טאמער רוב ציבור געווארן טמא טמא שרץ קענען זיי נישט ברענגען די קרבן די קרבן פסח בטומאה, נאר אזוי ווי מ'וועט באלד זען די גמרא, נאר וואס דען מ'וועט ווארטן פאר פסח שני, אף מכפרין אזוי אויך ביי די כהן, טמא מת, און אויב רוב כהנים זענען געווארן טמא טומאת מת, דעמאלס קען מען ברענגען די קרבן פסח לכתחילה, אבער טמא שרץ לא, טאמער רוב כהנים זענען געווארן טמא טומאת שרץ גייט מען נישט ברענגען די קרבן פסח בטומאה, און פארשטייט זיך אנדערע קרבנות as well, און מ'עט מקריב זיין ביי פסח שני. Now די reason פארוואס מ'האט נישט מתקן געווען אז טומאה זאל ווערן ריין אפילו ביי א שרץ, there is no urgency, there is no emergency מער מטהר צו זיין, לאמיר זאגן ער איז טמא געווארן ערב פסח, לאמיר זאגן אפילו ביי חצות, יא, ס'איז טמא געווארן ערב פסח, ער האט געטאטשט א שרץ, ער קען זיך יעצט טובל'ן, בעטן זיין שכן, count me in on your קרבן, דו גיי שעכט די קרבן, איך וועל עסן, איך גיי נישט מיטקומען צו די עבודה, אבער איך וועל מיך טובל'ן יעצט, און ביינאכט ביי די שקיעה קען ער שוין עסן, so פארוואס זאל מען מטהר זיין? מה שאין כן די טמא מת, you don't have that option, ווייל טאמער איז ער געווארן היינט טמא, דארף ער האבן די שפריצן די דריטע טאג און די זיבעטע טאג גייט ער נישט זיין טהור ביינאכט און ממילא האט מען עס נישט מטהר געווען. זאגט די גמרא מאי קסברי, וואס האבן די זקני דרום געהאלטן לגבי די יחיד וואס איז טמא בטומאת שרץ בשעת'ן ברענגען די קרבן פסח? אי קסברי אויב זיי האלטן אין שוחטין וזורקין על טמא שרץ אז מ'גייט נישט שעכטן די קרבן פסח און שפריצן זיין בלוט פאר איינער וואס איז טמא טומאת שרץ נאר ער גייט דארפן ווארטן פאר פסח שני, אמאי לא עבדי ציבור בטומאה, פארוואס זאל נישט די, פארוואס זאל ווען די ווען די ציבור איז געווארן טמא טומאת שרץ, פארוואס זאל מען עס נישט מקריב זיין בזמנו בטומאה, ווייל ס'איז דא א כלל אז יעדע זאך וואס א יחיד ווערט אפגעפושט צו פסח שני, טאמער ס'איז געווען די ציבור וואס איז געווארן טמא, גייט מען עס טון בטומאה בפסח ראשון. אויב אזוי, אויב דו האלטסט אז א יחיד ביי טומאת שרץ וואלט געווארן pushed off צו פסח שני, איז די ציבור וואס איז געווארן טמא טומאת שרץ וואלט עס געקענט מקריב זיין בטומאה, פארוואס זאל מען עס אפשטופן? הא כל שביחיד נדחה, אונז האמיר דער כלל אז יעדע זאך וואס די יחיד ווערט אפגעפושט צו פסח שני, ציבור עבדי בטומאה וואלט די ציבור יא געטון בטומאה, so אויב אזוי why פארוואס קען מען נישט רעדן ביי א שרץ? אלא נאר וואס דען קסברי די זקני דרום האבן געהאלטן שוחטין וזורקין על טמא שרץ, מען קען שעכטן מען קען שפריצן די בלוט אויף א יחיד וואס איז געווארן טמא שרץ, ער שיקט די פסח מיט זיין חבר מיט זיין neighbor דער כהן גייט עס מקריב זיין, און נאך די טבילה און הערב שמש גייט ער קענען עסן די פלייש, און היות די יחיד ווערט נישט אפגעפושט צו פסח שני, איז ממילא אפילו די ציבור גייט מען אויך נישט מקריב זיין בטומאה, נאר מיט זיי גייען שיקן זייער קרבן פסח צו די בית המקדש און whoever כהנים איז דא left וואס זענען ריין, זיי גייען עס מקריב זיין און ביינאכט עלן זיי זיך טובל'ן, זאלן עס קענען עסן פון די פסח און מען גייט עס נישט טוהן בטומאה, on that note לאמיר אפשטעלן די שיעור דא און מיר שוין גיין צו די צווייטע בלאט.